Faatalofa i le faafogafoga a si o tatou atunuu, ia, i lenei foi taimi o le afiafi, ia, i le tatou polokalame e pei ona masani ai, ia, o Kota ma le Faleoo. Ia, malo le soifua manuia, lenei foi ua maua lenei laolao lelei, tatou feiloai ai foi, ia, i manuia o le tatou Matai Sili, ia, pei foi ona misi ai foi nisi o tatou polokalame, ia ona o le tulaga i le flu. Ia, ae o lea ua maua si feoloolo, ia, tatou talatalanoa maua foi si nei avanoa tatou te faasoa ai foi, ia, ma talanoa e tusa ai foi ma tulaga i nai vaega foi o manaomia ona tatou faasoa ai i lenei taimi o le afiafi e pei ona masani ai le tatou polokalame, ia, i so o se taimi e faatinoina ai. Ia, faafeiloai ai la i lenei taimi o le afiafi i le i tapuaiga foi a nai o tatou matua matutua, foi o le taputapuai mai totonu o maota ma laoa, ia, i so o se itu o lenei kelope, e le gata i Samoa nei a o atunuu e mamao, malo lava le soifua manuia. Faafetai foi i le avea o lenei polokalame e fai ma uo ma paaga, ia, mo outou i totonu o outou maota ma outou laoa, ia, aemaise o totonu o outou aiga. Ia, le tapuaiga foi a nai faafeagaiga i so o se fatafaitaulaga, ia, malo lava le soifua manuia o tuafafine, o uso, ia, ma outou uma lava o avea lenei polokalame e fai ma polokalame taumulimuli, ia, aua lava nisi o mea o lo o tupu i si o tatou atunuu mai i Samoa nei. Ia, ua mafai ona uiina atu lenei talanoaga i lenei afiafi ona o le lagolagosua mai a le tatou kamupani o le Moatoga i Fugalei, ia, i lana tautua ma lana auaunaga e le gata o meafale, ia, o le tulaga i auaunaga o masini, o loli, o le tulaga i le tautua a le tatou faletalimalo o le Moatoga Hotel, ia, o le tulaga i le faatauina atu lea o vai ma fualaau faalenatura mo lou soifua maloloina lelei, ia, ma le tulaga i auaunaga o oloa e fia okaina i atunuu mamao, lea foi ua mafai ona tautua ai le tatou kamupani a le Moatoga. Ia, ae le gata i lea, o le tele ma le anoanoai o nisi o ana tautua laiti o lo o i ai lava i totonu o le tatou kamupani, tai pei o le tautua a le tatou Sekirim, o lo o i lalo lava o le tatou kamupani o le Moatoga. Ia, e pei ona aumaia ai teuga mo tulaga i mo taavale, aemaise mo mea o uili o taavale, ia faapena lava ona aumai e le tatou kamupani o le Moatoga. Tatou talanoa la i le vaega o meafale, lea ua taunuu le isi a tatou container, ou te masalo o le vaiaso e amata taeao, o le a amata ona auina atu ai se tatou faasalalauga e faailo ai nisi o tatou oloa fou. Ou te le taua atua po o a tatou oloa fou, ae o lea ua i ai, o lea ua amata ona lau le tatou container 40 futu, ia, lea ua taunuu o nisi o tatou oloa fou e fai mai i ai le filifiliga a le atunuu. Lea ua faagasolo le tulaga o le tatou faapitoa mo le ogatotonu o le tausaga, faasolo atu ai ma le tatou sisigafua, ia, e pei ona masani ai tu ma aga a le tatou kamupani, ia, i tausaga taitasi. E le gata o le tatou tautua i aso faapitoa e pei ona masani ai, ae o le ogatotonu o le tausaga ma le tulaga i le faamoemoe o le tatou sisigafua, po o le faailogaina lea o le 64 tausaga talu ona tutoatasi si o tatou atunuu o Samoa, ia, mai pulega faakolone, ia, e pei ona masani ai, ae pei ona i ai i le talafaasolopito, ia, a si o tatou atunuu sa saili malo ai foi nai outou tuaa, ia, ma nai o matou matua, aua lava le tau faatulaga o le tulaga e pei ona i ai lenei saolotoga ua maua e si o tatou atunuu i Samoa nei. Ia, o le tulaga la lena i faapitoa a le tatou kamupani o le Motoga, ua pau maualalo tulaga o tatou meafale. Afai e le i maua se avanoa e faatau ai se meafale i le taimi o le Aso Sa o Tina, ia aua e te popole, lena ua maea atu le faapitoa po o le tatou special sa alu mo le Aso Sa o Tina, a o lea foi ua toe aumai e le tatou kamupani o le Motoga le faapitoa mo le 64 tausaga. Tau faapitoa oloa mo le faamanatuina o le 64 tausaga talu ona tutoatasi si o tatou atunuu, ia, o Samoa. Ioe, lona uiga, ia, e faaauau pea lava pea ona fai ia faapitoa le tatou kamupani o le Motoga, aua lava le faamalieina o le mamalu o si o tatou atunuu, ia, i tulaga e pei ona i ai, ia, i manaoga o tulaga i meafale. Ia, o lo o faaauau foi le faapitoa mo le tatou auaunaga o tulaga i le tulaga foi lea mo malumalu tapuai, faatotogaina o malumalu tapuai i tulaga i nofoa falesa, o laulau faamantuga, o le tulaga i nofoa o le auositaulaga, ia, i ona teuga eseese. Ioe, aemaise o le tulaga i ie faamalama agagata, e le gata mo ofisa, ae mo malumalu tapuai foi ia ua ea malulu. Ma o le tele lava o malumalu tapuai lea ua i ai i le taimi lenei i Samoa, ua ea malulu. Ioe, ia, pei la o le tulaga lena lea e faamanatu atu ai pea i si o tatou atunuu, ia le tatou faapitoa. O le tatou faapitoa mo nofoa mo malumalu tapuai, 25% la e faaauau lava. 25% ia le tulaga o le deposit. O le deposit lena 25% ua mafai ai lava ona faamatuu atu a tatou oloa. Ioe, ia ae togitogi i totonu o le 18 masina po o le tasi ma le afa tausaga ia le paleni la e totoe e aunoa ma se tului. E aunoa ma se tului. Ia, faapena foi le tautua faaauau i tulaga i pule laa ma mea faapena. Lea ua aumai uma lava e le tatou kamupani i totonu o le faapitoa lea mo le faatotogaina o malumalu tapuai. Ae le gata i lea o le faatotogaina o le maota o le galuega, ia po o le maota o lo o mapu i ai ia le galuega a le Atua, ia le susuga i le faafeagaiga ma le faletua ma le nofo a alo. Ia, o le isi a tatou faapitoa o lo o faagasolo, ia o le faapitoa lea mo le auaunaga o tatou foi nei nofoa faamalu, ioe, o nofoa ia e sui le ie pe e te finagalo foi e sui le pau, le pau agagata. Ioe, e lua au filifiliga, e sui le ie, a o le ie foi, o le ie maoi lava. Aumai e le tatou kamupani le ie maoi lava. Pei o ie la e sui ai nofoa na e tou te alaala ma papaaao ai i na atunuu. Lea foi la ua aumai e le tatou kamupani o le Motoga ina ia faamalieina ia le auaunaga e tuuina atu. Lona uiga, e le tatau lava ona e toe tagai e oka sau seki nofoa i atunuu mamao. Lea lava ua maua i inei ia le seki nofoa pei o le seki nofoa la e nonofo age ai ou aiga i atunuu mamao. Tulaga i a tatou nofoa laupapa, seki nofoa laupapa e i ai le momi, seki nofoa laupapa e leai se momi, o laulauai, fa nofoa, ono, valu, 10, 12 nofoa. Ia, po o le a lava le tele o nofoa e te manao ai. Tatou laulau piliati, la lava e i ai a tatou laulau piliati. Ioe. Ia, o le tulaga i a tatou boards foi ia mo le suiga o totonu o maota ma laoa. A e maliu mai la pe te susu mai i le tatou ofisa o le Motoga, ia, o le teuga lena na ua i ai, na ua faatino i totonu o le tatou ofisa, o mea foi na o lo o maua i le tatou Motoga. Tatou panels, aua se suiga o totonu o maota ma laoa. Ia, aemaise le malumalu tapuai, le maota o le galuega a le Atua, fai se suiga fou, ioe, i teuga ua aumai e le tatou kamupani o le Motoga, ia, e faamalieina ai le manaoga o si o tatou atunuu. Ia, ae le gata foi lea, o le tautua a le tatou faletalimalo, ia, mo nai o tatou malo e malaga mai, aua ne i galo le bond. Ioe, o le bond lena, e maea toe tuuina atu i lou aao, e te toe foi ma oe, e fai ai lau faatau, o lou oso e te malaga ma oe. Pe a faapea, e maea ane le taimi lea e te nofo ai i le tatou faletalimalo, e leai ma se tulaga o faaletonu i potu, ia po o ni mea ua faaleagaina le tautua o tatou vai faalenatura, la e maua le tatou vai esi, o le vai sasalapa, o le vai kuava, o le tamaligi, le marinka, ioe, ia ma le tatou vai lea o le laulaau, po o le lau o le laau lea o le avoka. Lona uiga, ua le gata ina ai le fua o le avoka, a o lea foi ua aoga lona lau, ia aua lava lou soifua maloloina. La e maua le tulaga i le tatou meta, o le nano, tatou fualaau na mo le soifua maloloina lelei. La e maua tatou isi a tatou fualaau faalenatura. Ia, ae le gata foi i lea, la e maua le tatou fasimoli o le mageso E le o maua se tatou kulimi o le mageso ma e le aumaia foi e le tatou kamupani. Ae na o le fasi moli o le EPOC, la e maua e le tatou kamupani, o le matuai aoga lava i le mageso. Aemaise le tatou roll on, le MAM. Le faaigoa e tatou o le MAM, a o le roll on. Le oloolo i le aoao, i se suiga fou, se manogi matagofie, ia po o se manogi e lasi ma umi le taimi e aoga ai le tama lea. Ioe. Ia, a o le tulaga lena, le faafogafoga a si o tatou atunuu, o faapitoa na le tatou kamupani o le Motoga, o lo o faaauau foi le tautua ma le auaunaga a tatou loli ma masini mo galuega le faaleleia o fanua, faalaugatasia o fanua, ia le tulaga foi pei ona i ai. Ia, le tautua foi aua ia le suiina o nofoa o lau taavale, o le foeuli, Matagaluega a le Malo, ia, faafetai lava i lenei taimi i Matagaluega a le Malo. Ia, aua lava ia le auina mai pea o taavale a le tatou Malo e sui atu e le tatou Motoga ia tulaga i nofoa, ae le gata i lea, o foeuli o taavale e umi ai, e umi ai. Lona uiga, a faapea o la e faatoa faatau lava le taavale a le toeaina ma le loomatua, ia aumai loa i i le Motoga e sui ai, sui kava nofoa ina ia aua ne i palapala. O le pau lea e kava ai, e toe faaopoopo ai le isi fia sefulu tausaga o lelei pea ia nofoa mo lou sa. Faafesootai numera o telefoni o le 2464 po o le 31898, 2464 po o le 31898. Ia, ae maise le tautua ma le auaunaga a le tatou Moatoga Hotel i le 2701. Tatou Seki Rim, ia, la ua taunuu foi le isi a tatou oka, ia, aua lava le fai o lau filifiliga mo le faaleleia atili, ia, o ma le faamatagofieina o lou sa, aua le alo atu i le sisigafua. Ia, o le tautua lena ma le auaunaga a le tatou kamupani o le Moatoga, momoli ai lava le faamalo ma le faafetai i le Afioga i le Faaaloaloga, ia, le Afioga ia Lupe Matasila po o le Afioga ia Sala, ia, ae le gata i lea o le faletua ia Leala i Tagomoa Misa Sufali, ia, ma le tautua a le tatou kamupani o le Moatoga. Ia, le pulega a le tatou Seki Rim ia Sala Malaya, ia, aemaise ia le susuga ia Misa Kas, ia, mafai ona auina atu ia tulaga o le tautua aua le faamatagofieina o lou sa. A i ai foi la se manaoga foi lea o a ni teuga o lou sa, lea e te vaavaai atu ai e te manaomia, ia faafesootai le tatou motoga. Mafai ona oka le tatou motoga, e le umi lava, ae taunuu i fanua i le tulaga manaomia o lo o e manaomia ai. Ia, faafeiloai ai loa la i lenei taimi o le afiafi i le si o tatou atunuu lea ua faatasi mai, ae momoli lava le faamalo, toe faafetai lava i le pulega a le tatou kamupani o le motoga i Fugalei, ia, i lana tautua ma lana auaunaga, ia ua aapa mai foi lona aao fesoasoani, ia, aua lava le lagolagosua i le tatou polokalame o Kota ma le Faleoo. Ia, le tatou polokalame foi po o le tatou lagolagosua a le tatou kamupani o le Avea, lea ua mafai ona tuufaatasia tatou polokalame i luga o le YouTube, ia, ma nisi o fola faasalalau i luga o le social media. Ia, le susuga ia Mase, Josh Mase, faafetai tele lava i lea tamalii, ia, i le faatulaga foi o se suiga aua lava ia le manuia o nai alo ma fanau o si o tatou atunuu, ia, i Samoa nei, ae le gata i lea o le Pasefika. Ua tuu mai lava lona tauau e fesoasoani aua le faatulagaina o se manuia mo le aupepese, alo ma fanau o lo o i ai le taleni o le musika. Ia, o le a lava le ituaiga musika o lo o e fuafua, ia, vaai le tatou kamupani o le Avea, faafesootai le susuga ia Mase Josh, ia, i Niu Sila, ia, aua lava le tulaga e pei ona i ai mo le tuufaatasiga o sau YouTube channel, ina ia maua foi sau seleni, ia, i luga o le fola o faasalalau o le social media. Ia, faafeiloai loa la si o tatou atunuu ua faatasi mai. Malo le soifua manuia. Faafeiloai si ou uso ia Fatuiese o mafuta mai i le motu tele i Salafai i le afioaga o Saipipi. Ioe, ia Mei Avito, ia Virginia Tanao, o Losa Maifea, Rosalina Faasipa, soifua manuia. Ia, o Seti Alaelua, o Charles Tapu, ia, o Aleni Lamatia, o le susuga ia Seugalii Kaitu, ia, Etuini Vili, Emoni Faiumu Samuelu Moana Peti, soifua manuia. Ia, Taatiti Livi, mafuta mai totonu o Amerika, ia, o le susuga ia Teresa Alofipo, mafuta mai i Brisbane, Australia, o Christina Williams, ia, o Faga Feuo Vaega, po o Vaega, ia, o le susuga ia Lilo Mataituli, ia, o si ou tama ia Iona Keti, ia, pei ona mafuta mai foi i lenei afiafi, Florina Cruz, ia, o Moana Utumapu, Simi Taimai, ia, lou faapea ona faatasi mai, o Auvasa Simanu, ia, o Petesa Tinae, Toaupepe Tagaloa Lagi, Jerry Iakopo, faafetai lava le faatasi mai. Ia, o Soli Lafoia Tupuola, o Emma Quincy, ia, o le susuga ia Lio Lio Siosi Tagilima, ia, Leala i Tagomoa, faafetai la e mafuta mai Sini Australia, Faapine Lauvi, ia, o Salatielu Risati, o Sau o Aiga, ioe, Sau o Aiga, Siu o Save, Tuatagaloa, o Mele, lea ua faatasi mai Line Isara, ia, le susuga i le faafeagaiga, faafeiloai foi i le susuga i le faafeagaiga, le tama faaleagaga, ia, po o le tama foi o le pulega, ia, ia Iakopo Seumalo, mafuta mai i Amerika Samoa, le motu o Fiafiaga. Ioe, ia, i le Ekalesia Faapotopotoga Kerisiano Samoa, ia, Ekalesia Faapotopotoga Kerisiano Amerika Samoa, e pei ona i ai i le afioaga o Laulii, ia, i totonu o Amerika Samoa. Alofa tele atu mo oulua matua faaleagaga, ia foi se taimi tatou talanoa foi, ia, o tumau pea le viiga o le Atua. Manuia foi tapenaga i le alo atu o le tou Sapati i le aso a taeao. Ia, ma nai faafeagaiga uma lava, ioe, o mafuta mai totonu o si o tatou motu tuaoi Amerika Samoa, ia, o Hawaii, Alaska, Amerika le Malo tele, manuia tele tapenaga mo le alo atu o le Sapati a outou i le aso a taeao. Ia, o lea ua fea le mea e i ai le uaki o lenei mea? Le kau kilokilo solo. Lea ua tatonu le itula e 5 i Samoa nei. Esther Hunt, o Fatima Sonalote, soifua manuia. O lea fai mai Fatima, o Natu lea. O Natu e le po o le ulu. Ia, o Deuce Brothers, Deuce Brothers, Faafouina Tanielu, Ioane Tovio, ia, Tavaesina Tuilaepa, Tagilima, ia, Aleki Sangiam, ia, faafetai lava le faatasi mai. Se i tatou atu la i luga o le tatou YouTube. Ioe, tatou YouTube lea ua mafuta mai Fuatino Iosefa, ia, faasolo ifo i lalo o Monica Yando, ia, o Walesi Titi, ia, o le susuga ia, o lo o mafuta mai le itulau lea o le Poly Beast K9. Faafetai lava, ia, o Rosalia Lafoga, ia, o le susuga ia Puemanu. Ia, o Telese Paese, o le susuga ia Fuatino, ia, o le mea foi lea e iloa foi lau le mea alia lea ua ka fiu, ua matuai gigii alii mea i laka vaai ai. O Vau Filipo, Evo Lave, faafetai, ia, o Iose Faaumua, faafetai lava le faatasi mai, ia, Falevalu Natapu, ia, o Sili Alesana, Vaiolae Schuster, Frankly Pasi, si ou uso, Mateliga, ioe, Sili Alesana, ia, o Aokuso Avea, ia, o Siniva Taifela, o le susuga ia Che Rao, ioe, ia, o Malu Aiga Makelani, ia, o le susuga ia Vau Filipo, ioe, Ulufale, ia, Ravina Matautia, ia, o Faituna, ia, o Penina, Peniane, Peniane Taala, ioe, ia, lena, pei ona mafuta mai lenei foi taimi o le afiafi o Andrew Asen, ia, o Silinita, Silinitia, ia, lea faapea ona faatasi mai, talanoaga faamasani. Soifua manuia. Ia, i lenei taimi o le afiafi, tatou talatalanoa. Ioe, tatou talatalanoa ia ma tatou faasoa foi i nai mataupu foi. Ia, e ua alu le aso ananafi o tusitusi mai le atunuu i nisi foi o tusitusiga foi ia taufaaleaga, e mai le itulau lena o Daisy ai ea. Ia, ua uma ona ou fai atu i le atunuu, o fai o toaga e fai, o le vaivai lava e fai. E le uiga o le faamatalaga foi lea, i se a lea mea o le mo le mea lea mo le leaga o le loto, le iloa po o le a le fualaau. Ia te au ia, o le fualaau sili lava o le mea lea, lea e tau atu, taumafai ia e mafaia se mea. O le fualaau lena o le, i lou talitonuga, aua e ala ona leaga le loto o le isi tagata i le isi tagata, ona ua vaavaai atu ua tulaga lelei mai ia se faatinoga a lea se tagata. Ioe, ona taumafai loa lea e osofai i le tulaga pito sili ona maualalo. O le a le tulaga pito sili ona maualalo? O le malosi o le taufaaleaga. Malosi, o au, a ou avatua i luga se isi foi lele, ou te le avatua i luga i se tulaga ou te tago foi lele faaleaga, ae ou te avatua i luga, ou te tago e aoao. Ioe, e mataga la lou avatuga i luga o se ata o se tinā, fai se fanau, po o se isi e fai se fanau, ae o tago e aoai foi lele, e le paleni, ua matua. A i ai le mea e tiga ai lou loto i le isi tagata, e te galue ia e ausia ma sili atu lau faatinoga. Tulou lava le paia o uo ma paaga o mafuta mai. Ae afai lava foi lele ua e fiu lava e taumafai, ua le mafai lava le vaai, toatuli i le Atua. Fai le Atua e aumai se loto lelei ia te oe. Ioe, ia, ua le iloga ituaiga faaleaga e fai mai ia ita ia ma lo ta aiga. A o lau lava tala, o lau lava tala, vaai, o le vaivai lava e fai. O le vaivai lava e fai. Ia, Sala Tasimilo Alefosio, talofa si ou uso, Master Sony, ia, o Taito Tivoli. Ioe, ou te iloa foi ua toeitiiti tu Taito i inei i Samoa, la i Niu Sila, la i Ausetalia. Ua ka vaai atu lava ua manatu mai foi, aua o lea ua i inei le tina o le aiga, ia e faapena lava le soifuaga. Po o le a le fia asa i fea o le uamea, e oo la i le taimi e togi ai le vai. Ke vaai atu lava foi lele pupusa, faapena la si ou uso Taito, Taito Tivoli, ioe, ia, po o le a le fai mai o lona loto ea mama, ia, o le taimi lava e malaga mai ai mama i Samoa, ia, le manogi ma se ai a Taito. Susuga i le Alii Aoao, susuga i le Faafeagaiga ia Timo Laulagi, faafetai le mafuta mai, e i ai le talitonuga o manuia lau susuga foi le auauna a le Atua, ia ma le fanau, ia Safelina Vaoa, ia o Petesa Tinae, ia o le Fautele Big Mama, soifua manuia i lenei taimi o le afiafi. A o le uiga lea o se faamatalaga, ia, ua e le fou ia te au. Ioe, e le fou ia te au. Ia, lea fai mai ua i luga o le vaalele. Vili mai ou te alu atu e faatali oe. Aua e te vili fua i le tina o le aiga e alu atu e faatali oe. Lea o le a ou alu atu e faatali oe pe a e sau e. Se i matua maka mai e vaai le taafai lea i i. Ioe, ona ou alu aumai lea fai a si ou uso e mai se i faifai foi si au mai galuega. Ia, e faapena lava le vaai. A pei tagata ia o le agaga le, le agaga o tatou mafutaga. Ia, pei foi o le matou mafutaga, ia, ma le afioga i le Alii Pule, ia Sala Lupematasila, ia, o Taito, o Lio Faataumalama, o Sina, Toleafoa Sina ma siona, ia, o Vui, ma le toatele o si o tatou atunuu i Samoa nei. Ke iloa outou, ia, le tulaga foi le fetausiai, ae na faavae mai mafutaga i luga i nei e tatou polokalame. Ia, tuuaia ia la i latou nai a tatou paaga agalelei o lo o i atunuu mamao, a o le uiga o le faamatalaga, sole, a i ai se mea ta te manao ai, ta te vili muamua i le aualii ia, Taito, faamolemole e le o taatia i ina i lou fale inisinia se, aua e fai le fale inisinia o lau tama. Ola se poku keu ai meafaigaluega e matua le iloa ai sigi. E feoloolo ia, e feoloolo mai ia togia lea luagi. E moi lava ua silou a la e, a la e foi lele. Ae o le mea moni, o taito ia matua ifi ia, kua oki ia. Ia, si ou tuafafine ia Papalii, Marilyn, faafetai le mafuta mai, te oe foi le tuafafine. Ia, faafetai foi le faufautua lelei. Ioe, o se tasi lea o au advisor i lau polokalame o le tina, ia, po o le tuafafine ia Papalii Marilyn. Ia, ae o le tulaga lena, faamalulu i si o tatou atunuu, ou te le toe so, te le toe tali tele i maugasu ia. O pau lava le tala e fai ai, o le o e fai. Se a ua maua loa le avanoa e te papakiua ai kota, e matua liuliu, matua liuliu, o le a, vaai, o a uma ni mea na e te tiga ia au, ua lau i luga, tau e mai fafo, mai fafo ua te ua e mai ai, te ua e mai ai, ia, ua fai mai, ua fai mai ia kala o ou foliga, e le paste, e le foliga i paste nga o, ia po o le itulau, le fake page, ou te le iloa po o se fake page po o le a, ia ma le isi itulau nga o le Daisy, Daisy Dearest, manaia nai igoa palagi, ia e koe vaai, tuu ai pea, a faapea o maua mai e latou ia, vaai toaga e fai, ke iloa outou, ua matuai leai ma se mea, ke iloa le pau lea ua pau ai kota, e magifi mai pau o le taavale. Ioe, e magifi mai pau o le taavale, ua vaai mo le pau o le taavale, po o le a le vivili i fea pupusa, ke vaai atu lava ua ali mai uaea, a la e alu lava. Ai lava seiloga ua pasae. E faapena le mea lea ua i ai kota, ua le o toe i ai la kota ni tala. Ma o le vaivai, o nei lava tala na fai mai i le fia tausaga talu ai, lenei lava e sasa. E, se matua sasa. Ia na e le o migoi ai se mea. Ae tatou talanoa tatou, tatou talanoa tatou ia i nai mataupu, tatou faasoa ai. O le tulaga e fia fai ai se faasoa foi i le afiafi lenei, e amata mai le Aso Faraile, le Aso Faraile lea. O le mataupu lea sa tusi ai lau post faafetai ai i le Atua, o le matou mataupu. O lau mataupu i luma o le Faamasinoga. Lea ua tolo ia Iulai le aso 17. O lenei mataupu, ia, i le tulaga i lona aoaotetele, maumau le taimi. Ioe, tulou lava ia le Afioga i le Faamasinoga, le Afioga i le Alii Faamasino ia Leota Raymond Schuster. Tulou foi le la itu o le Faamasinoga i le itu a le Matagaluega o Leoleo po o le vaega le prosecution. Le tamaitai loia foi ia Leone Sua. Tulou lava ia le tamaitai loia o le prosecution ma lona soatau. Tulou ia le faafogafoga tapuai foi a le i latou o lo o galulue i le Faamasinoga. Tulou le Matagaluega o Malu o le Malo, a o lau tala moni ia. Ua mai lava i le amataga o le mataupu lea, le matou mataupu ma le aualii ia. O le aualii ia, lea sa molimau i le mataupu foi lea o le sailiga o le amiotonu i le itu a leoleo. Lea na faaulu le la tagi e faasaga ia te au. Lea la, ua toeitiiti lava taunuu i le faaiuga o le mataupu lenei, ae matuai lagona lava le mafanafana ma le toa lelei, ona o le a? Na matuai ou tapena le mataupu. Ioe, e le, ou te le i tago lava faakemeteme i le mataupu lea. Ioe, na matuai ou tu vaelua, ioe, momoli lava le faafetai i si ou tina loia ia Unasa Iuni Sapolu. E le o se tamai au tagolima, na ou matuai ou tu vaelua i le mataupu lea. Leaga ou te le manao ou te faiaina i se mea faavalevalea faapea. Ou te le manao ou te faiaina i se mea faavalevalea faapea. Lea la na fofola submission, folasaga faaiu a itu faafaamasinoga. Lea la e le i amata le ma, ae na matuai ese tulaga na i ai le faamasinoga i le Aso Faraile, ina ua tolaulau folasaga a le itu a leoleo tauala i loia o lo o tulai mo le itu a leoleo. Ia, faapea ifo lava lou loto i le Atua, le Atua faafetai. E te tali faaaliali, e te tali manino. Tusa o lea e le i aumaia le faaiuga, ae ua matuai, matuai oka kilokilo ma le totoa. Ma o le manaia ia te au, ou te le palaai i le faamasinoga. I le uiga o lau tala, aua e i ai nisi e tau loa le o i le faamasinoga, pei foi lea ia le tulaga e maualuga le vaai a si o tatou atunuu i le taua o le faamasinoga. Pei a o le faamasinoga, e lua lava mea, o le falepuipui ma le le falepuipui. Ae vaai si o tatou atunuu, o le faamasinoga, ese le taua. O le taua, o le taua o le faamasinoga, o le aumai o sona finagalo, po o fea o taatia ai le tonu ma le moni o se mataupu. Ioe. Ia, na amata lava ona ou talanoa, tulou le IO o le mataupu le tamaitai leoleo sa gafataulimaina le mataupu i le pulega a le Matagaluega talu ai. Ioe, tulou le pulega lea i nei, e le o latou. Ae na ou talanoa lava i le tamaitai leoleo sa faia le mataupu, ou fai atu, vaai, matua ese le mea ua i ai. E le i faavaea nei moliaga i se agaga sao. Ioe. Ia, se i taunuu lava le faamasinoga, ae o le mea moni lava ia, ua ataata mai ia le tulaga manuia o lau mataupu. Ioe, i le tulaga te musu lava e soona lafo se upu i le faamasinoga lea i tulaga i tapenaga. Ae i lou lava, i lau lava tala moni e avatu i si o tatou atunuu, e matuai lagona lava le mafanafana ona na mafai ona ou avea mau i totonu o le faamasinoga. Lua tusitala ma se ulugalii, ioe, le susuga ia Samuelu ma lona faletua ia Sivai. Na mafai ona ou avea e molimau i lau itu, i lau mau lea na avatu. Ioe, lea la, ia, ua tolo atu ai, ua finagalo le afioga i le Faamasino, ma faapea mai le afioga ia Leota Raymond Schuster, o se Faamasino Sinia foi o le Faamasinoga Faaitumalo, e tolo ia le aso 17 o Iulai, matou te faaaogaina se aso atoa. I lona finagalo, ese le taua o le mataupu lenei ou te aafia ai, se i taumafai e feliuaina ai le Tulafono. Ou te faafetai au ia, ua faaaoga lenei mataupu, lau mataupu, se i taumafai e feliuaina ai le Tulafono lenei. Lea a uma uma ona ave i o i le itu o le mea tau civil, aumai i totonu o le criminal, ave i tua o le civil, o lea foi ua toe sau i le criminal. A o le uiga o le faamatalaga, ta te faafetai ua mafai ona faaleo se finagalo o le Afioga i le Alii Faamasino. Matou te faaaogaina se aso atoa ina ia matuai fofola ai i lumamea o le Faamasinoga, Faamasinoga Faaitumalo ia lenei mataupu, se i matuai sugui lava le moni ma le faamaoni o tulaga i moliaga a leoleo 11 faasaga ia te au. Ioe. Ia, faafetai la, faafetai foi i lau tapuaiga. Le atunuu pele, ia te outou o lo o mulimulitai, faafetai lava i le tapuaiga i lenei foi mataupu. Ioe. Uma le isi mataupu na togi i fafo e le tamaitai faamasino o le Faamasinoga Faaitumalo ia Alalatoa Rosela Papalii, i lana vaavaai i ai, ua oo lava, ua oo lava i mea e masani ai. Sui te pepelo. Hey, sui kau ka so e ka malosi kou pepelo. Mea masani ai. Le kou aiga nga e a ma ma ma. E ai lalafa. Ioe. Ai lalafa. Ioe, o upu masani. A o lenei ua pei ua fai o se mea foi lele. Ua leai se soalaupulega e mafai ona toe faatino i totonu o le Matagaluega o Leoleo i mataupu nei, instead o le oo atu i luma o le Faamasinoga. E le mafai ona galo ia te au nai tamalii, ioe, sa tautua i le Matagaluega i ia vaitaimi. E le o mataupu uma e oo i luma o le Faamasinoga. E le o mataupu uma e oo i luma o le Faamasinoga. E tagai ma le totoa i latou nai toeaiina matutua. Lea e i ai nisi o galulue mai lava i le taimi lenei. A i ai se vaega e mafai ona fai ai se galuega a leoleo, e fai lava i le taimi lena. Mea lena, le tele o mataupu e avatu i luma i le Ofisa o Leoleo i na vaitau, e seasea mataupu uma e oo i le Ofisa i le Faamasinoga. Ona o le a? E i ai le tomai ma le agavaa faauuina lena i leoleo, latou te soa le pule o mataupu faapenei. Faataitaiga, ua oo lava i mataupu aiga, ua oo i luma o le Faamasinoga, le va o uso i tuafafine, le va o matua ma fanau, le va faalelotoifale i totonu o aiga, le va i totonu o nuu ma alaalafaga, le va i totonu o ekalesia. Aemaise e faapito augafa se faamatalaga i mataupu leia, ia mataupu mama, mataupu laiti. Ae a le taimi lenei? Ua oo lava i loka vaai atu i loka tuafafine po o loka uso, age, lau fanau na e aivalea. Ua oo lava le upu lea o le aivalea i luma o le faamasinoga. Ioe. A o fea o i ai le faatofalaiga, o fea o i ai le isi tiute tauave e leoleo sa faatino e nai tamalii, sa faatino e nai tamalii matutua. Ia o nisi ua faiilagi le folauga, o nisi ua malolo retire, ae o lo latou sao lea. O a mataupu faaleaiga e avatu? Na ona fai mai lava o le taitai, ia, o atu le aiga na e omai. E omai i totonu o le potu o le taitai. Oh, pia pe le o tonu foi se potu a o se nofoaga i le ofisa lava. Koekoe lava e gapaia le maka o le isi i le lima o le isi. Ioe, koekoe lava. E le atoa se itula o faafesagai ma le taitai lea ua ia momoli le Tulafono, ua ia momoli se fautuaga faaletulafono. O le a le taatiaga e taatia mai ai? Na o atu o fufusu ae omai ua lululima. Ioe. Na o atu o eseese alu atu lava le tagata ia i lana taavale ae omai, ua omai i le taavale e tasi. O fea lea ua taatia ai le ai? O le Matagaluega o Malu o le Malo. Ua taatia i i le Matagaluega, ua maua le ai o le Matagaluega. Ua le faamoemoe le Matagaluega o Leoleo e saili so latou ai i luma o le Faamasinoga. A lea ua tau le ai i i. Le a le ai lea ua maua i i? Ua mafai e le alii po o le tamaitai ofisa ona faaleleia, ona soalaupule, ioe, ona tuufaatasia se mea ua malepelepe. Ua mafai ona tatai mai totonu finagalo o se mataupu i le lotoifale o se aiga, ua mafai ona aumai i totonu ma tuufaatasi. Ona o le a? O le tomai faaletulafono ua soalaupule ai. Ae a lenei vaitau, aemaise le taimi lea, aemaise le taimi lea faatoa uma atu nei, le pulega faatoa uma atu nei, tulou, tulou ou itu, outou itu tetele. Ae a le mea na tatou vaai ai i le pulega na uma atu nei? Ua le toe maua le upu na faalogo ai ia aso i le Matagaluega. Ioe. Nai taitai na i ai, manatua ai lava nai toeaiina, le ia tauaviga. Ioe. Talalelei tapu, lilo mai ava fou, taula pati, le ala i Tagomoa fatu pula. Ioe. Le toatele, Sua Tiumalu, Douglas Ferretti, le toatele, le uma ona ou tolaulaua. Ioe. Ae o le faatofalaiga a nai tamalii na, na maua ai le upu lea. A e faalogo atu e te maaleale gofie, e le mafai ona e talia tala na te lalafo mai ia te oe le leoleo, e le o sau galuega lea. E le o sau galuega lea. Lona uiga ua tatau ona e faamavae, alu mai se isi au galuega. Ae a le mea lea na tatou vaai atu ai nei? Ua oo i leoleo ua faaulu latou tagi e faasaga i tagata. Aemaise luga o ia mea o social media. Le fola O i ma o le lalolagi, o manatu eseese. Ioe, felanulanuai o lagona ma manatu. Ioe. Le a le tulaga ua i ai? Le a le tulaga ua i ai nei? Talosia, ma e i ai lou talitonuga, ua mavae atu le pulega talu ai, e pei e sailiili masei pe a lalafo atu ni faamatalaga i le Matagaluega. Ae ua i ai lou talitonuga, fotuai mai o le faigamalo fou, o se pulega fou. O se taitaiga fou foi i totonu o le Matagaluega. Ioe. I tulaga e pei ona i ai, le tatau ona toe kau loa lea leoleo i luga, ua aumai ia i luga o le Facebook, faaulu lana tagi. Leoleo a ia i le mau, le mau a ia a le Matagaluega, se o leoleo a ia e lalafo uma i ai leaga, o lelei, o a uma faaletonu e lafo uma i le Matagaluega o Leoleo. Ioe, o le mau lena. Ae a lenei taimi? Samoa Finau, faafetai i lau tautua. Ae a lenei taimi? Ae a le pulega talu ai? Fia ni tagi a leoleo, fia ni leoleo na faaulu ni a latou tagi, na oo lava i le faauluuluga o le Matagaluega, na oo lava i le afioga i le Komesina, na faaulu lana tagi e faasaga i tagata lautele. Na faaulu lana tagi, sa le tatau ona tupu. Sa tatau pea ona tausi lona mamalu. O luitau tetele ia e maa manumalo mai ai se taitai. Oka, o se taitai gā tele le loko. E le iloa se tele o se loko o se isi, aemaise le Matagaluega. I le le ua age lava faaulu le tagi a le leoleo e faasaga i tusitusiga i luga o le Facebook. Ioe. Pei la ua oo sau tala i i ona o tulaga i lau mataupu i le faamasinoga. Lea ua tuu atu le aso 17 o Iulai e matuai feliuliuai uma ai e le afioga i le alii faamasino folasaga i tu faafaamasinoga e lua. Ioe. Ia, o le tulaga lena. O le mataupu e sosoo mai ai, o le mataupu lea a Asiata. Ioe. Lea na valaau i le Aso Faraile. E maea mai lau mataupu i le Aso Faraile, ou te masalo e maea mai au ua amata le mataupu a le ulugalii lea i totonu o le isi potu faamasino. Aua na valaau i o i le tamaitai faamasino ia Lalatoa Rosela Papalii. Ioe, ia le mataupu lea. A o au sa valaau lau mataupu i le afioga i le alii faamasino ia Leota Matautia Raymond Schuster, ia, i le faamasinoga faaitumalo lava. Ia, o le tulaga la e ta te faasoa i le mataupu Asiata, e teena le faapea mai e faaaoga mai le video link, faaaoga mai fesootaiga faaneionapo e fai mai lana molimau. Ae o le agaga fiafia ia te au, ina ua teena e le tamaitai faamasino ia Lalatoa Rosela Papalii le talosaga a le ulugalii e tauala i le laloia, le Maota o Viiga, e tauala i le laloia ia Faimalo Matthew Le Misio, ina ia faaleaogaina moliaga ona o mafuaaga o le polokalame na faia mai Sini, o le ana le tagi e le o nofo i Samoa, e nofo i fafo. Tatou faasoa laitiiti lava i le vaega lea. Faafetai lava i le faatofalaiga a le tamaitai faamasino, ua teena ai le talosaga lea ina ia faaleaogaina moliaga. Aua ana faaleaogaina nei moliaga i le talosaga lea, ua matuai pei o le sapasui, pei o le lialia o le sapasui le mix up o le mea i o tatou mafaufau. Ioe. Aua e moni e fai mai atunuu mamao le polokalame a le ulugalii lea, ae le i feganui. Ioe, e le i feganui. e le i feagagui. Na faa-Samoa. Pe fai mai la i atunuu mamao, e le i faia ina ia malamalama ai ni palalagi po o nisi atunuu. Na fai lava ina ia iloa e tagata Samoa le la taufaaleaga lea e fai ia Asiata. E le i feagagui. Lea la, ou te faafetai i le faaiuga lea a le Faamasinoga, ua teena ai le faapea mai e togi i fafo moliaga pe faaleaogaina. Ua talia foi le talosaga a le la talosaga i le toe tatala o le la polokalame. Se i tatou talanoa muamua la i le vaega lea ia Asiata, faatoa tatou talanoa ai lea i le polokalame. O le tulaga e pei ona ua talia ai le le talosaga a le itu la e tatau ona sau Asiata i Samoa, lea ua talia e le Faamasinoga. E ui ina finau atu le loia o lo o tulai mo le itu a leoleo ia Leone Sua, ia, i tulaga e pei ona i ai, ae ua talia e le Faamasinoga le talosaga a le itu lea ina ia oo mai Asiata i Samoa nei. I lou talitonuga, o i i le mea lea, la e agavaa Asiata e toe apili le, le vaega lea o le faaiuga, le faaiuga lea i le Faamasinoga Maualuga. Ona o le Faamasinoga Maualuga, a toe apili ai la le mea lea i luga, o le Faamasinoga Maualuga, o la e mafai ona tupu le mea lea. Fai mai lau video link mai atunuu mamao, i atunuu o lo o e nofo ai. O la la e agavaa Asiata e toe apili. Ioe. Ae i ai lou talitonuga, e i ai lou talitonuga, o le matuai, o le taimi foi e apili ai le mea lea, ola le tau fai sau, sau i, sau i, sau i, sau i. Faapea o le a ma le a ma le a ma le a ma le a. Anastasia, alofa tele atu mo oulua ma ma Mark ma le fanau. Ioe. Ae o le manaia o le mataupu lea, lea i, o le mea pito sili lea na manaia, ua faaauau. Ua faaauau. Ioe. Ua aga faapea nei e togi fafo, ua gata ai loa i i. Ia, se o tatou talia, po o le a se finagalo o Asiata, i le tulaga pe toe apili, Asiata ma le loia, ia po o loia foi a le itu a leoleo, pe toe apili le faaiuga lea i luma o le Faamasinoga Maualuga, ona e tele lava mataupu e mafai ona aumai e lagolago ai. Tele lava mataupu e mafai ona aumai e lagolago ai le fai mai o le molimau a Asiata ia i Niu Sila i le mea o lo o nofo ma papaaao ai. Ae a alu alu po o le a le tulaga aua o lea ua seki le mataupu ia Iulai, e valaau ai mau a leoleo ma tatau ona oo mai Asiata i Samoa nei. Ia, e i ai lava lou talitonuga o mea e mafai ona fai. Mea lava e mafai ona fai. Ma e leai ma se mea e popole ai fua. Ioe. O le saogalemu, e le, o ai uma le au tau faamata'u lea i ai. Na o lea lava. Na o lea lava, na o le tautala lava. Lele foi ua alu ifo i luga, lea faipule, fai mai lena ma lenei, i le, pe a sau Asiata. Ua le alu lenei faipule e fai lelei se mea. Ua le alu e talanoa i se mea lelei mo le itumalo. Ua pei lea faipule alii o tatou a tagata, tatou e tatou te faasoa i so o se mea. O le mea lea e i ai o le oso atu lava o lea mea i luga pigi, oso atu lea mea i luga alu ifo pigi, pigi ai lona manatu. Tafiola e. Na tofi ea oe e lou itumalo e te alu atu e te faapisapisao solo mai luga o upega tafailagi? Na tofi oe e lou itumalo e te alu atu e fai lau gasu, e te lau gasu lea. Ioe. A oo ona sau Asiata pe a faapea e i ai se finagalo o Asiata e le manao e apili laa, ua leva ona fia sau Asiata i Samoa. Ua leva ona fia sau. A o lea mea o lau tou faamatala mai fua e tatau ona o leoleo, e leai sau feau. E leai ma sau feau. O e lea, lea le faipule lea. Tulou lava le tofi faipule o le Palemene. Ae ou talanoa i le tagata, e leai sau feau. O le a lau feau e te tautala ai fua ma faasino, a, o Asiata o se tamaitiiti. O Asiata o se tamaitiiti e tautai lona lima, e sau tau alu foi lea. Sole, le a le mea la o atu ai fua leoleo e escort mai? Le a le mea la o atu ai fua leoleo o lea e sau Asiata o ia e ana le mataupu, na ona sau e give evidence. A le a le mea la alai na fai fua lena mau gasu? E ave leoleo e faanofo. E i ai ni au tupe e totogi ai leoleo? Se le olaga lenei, tuu lava le isu a le tagata i le mea e tatau ona tuu i ai. Ua pei e le i na filifili oe e le itumalo e te sau e fai, e te sau e te kolosi solo i luga o upega tafailagi. Ioe. O le mataupu i le va o Asiata ma le polokalame i Sini, e leai ma sau feau e te tautala ai i le mataupu lea. E lipi, e matua augapiu ma sau pisinisi e te tautala ai i le mataupu lea. E le o le va o oe ma Asiata. Ioe. E le o le va o oe ma Asiata. O le va o le polokalame mai Sini, le Maota o Viiga, pei ona molia ai ia le tamalii ia Toleafoa Saia ma lona faletua. Ma Asiata, Asiata Pio Vaoliko. Ae ke sau fua e tau faasino le. A le i ai aiga o Asiata. A le i aiga o Asiata lenei matou te talanoa. E kala, kala tamaiti o le aiga. Ia, ou te le taua atua. Ou te le taua atua ia po o ai tagata o ona aiga. Ae mai ai o le itu le la e goto ai le la e tau i o le mea e oso mai. A, mai ai o le makamatagi e tau i le faasiusiuga o Salafai. E tofu uma tagata Samoa ma o latou aiga. Ioe, matou talanoa ma isi tauaiga o Asiata i Samoa nei. Fai mai, Kota, ua matou look forward lava, ua uma matou vili i le matou tama, sau, se sau. Sau, se i tatou o mai i le malae vaalele ma pue mai le tatou live lea ua e sau Samoa. Se i vaai po o ai le toa. Po o ai la le tatou lavale lea e tautala soo le gutu i luga. E alu ifo e faatu le tatou taavale i le mea tatou te omai ai. Ioe. E le, sole, se soia ia e te oso vale. Soia ia le oso vale. Tuu ia le mataupu ia a Asiata. Tasi lava le mea lea e ala ai ona sau Asiata. A i ai ni moliaga a leoleo e fai a Asiata, a, a i ai ni moliaga pe i ai ni tagi ua i le Ofisa o Leoleo e faasaga i Asiata, e le o sau Asiata ni tagi na, o lea e sau i le latou mataupu ma le ulugalii lea ma le la polokalame. Ioe, ma le latou polokalame, ma le la polokalame lea e fai mai Sini. A i ai la ni moliaga, ia, e fesootai la leoleo ia Asiata. Asiata, ia, e i ai moliaga ia e faasaga i lau susuga, e i ai tagi ia ua i. Ona oo atu lea o Asiata i le ofisa. Ana oo atu lava e fai moliaga, ia, toe tala i tua, uma. Se leaga ua leva ona e pese. Ua leva ona e pese i le pe a oo mai Asiata i nei. Ioe. Ua leva, se na o le tagata palaai e pese, le ituaiga pese lena. Soia ia le fia malosi ae palaai. Soia ia. Alu ifo ia e fai se mea aoga mo lou itumalo. Alu ifo ia e fai sau galuega i lou itumalo. Soia ia le fia famous i luga i le Facebook. Soia ia. A sau Asiata ia Iulai, o le mataupu lea e sau i Asiata. Fai lana molimau. A i ai ni mataupu po o ni tagi e faasaga ia Asiata i le Matagaluega o Leoleo, o le mea masani lava, o le mea masani lava. Na i ai le afioga i le Komesina, ia, ma le ma taitai o le Matagaluega o Leoleo, talanoa, fesootai ia, lea ua sau Asiata i lana mataupu lea ma le Maota o Viiga. Ia, ona saunoa loa lea le Komesina, ia, logo, logo Asiata e susu mai totonu o le ofisa. E i ai nai mataupu e faasaga ia te ia. Ioe. Ona alu atu loa lea o Asiata. Afai e alu atu Asiata fai moliaga, fai moliaga a leoleo. E fia tagi. Tatala i tua. Ioe. Leaga foi e le faapea o tau o i ai se tusi saisai o sue e Asiata. O le eseesega ia o mea. A. E pei foi lava o le ulugalii lea mai Sini. E pei foi lava o le ulugalii lea mai Sini. A na faapea o se tusi saisai, na stand by lea na aumai ai le ulugalii lea mai Sini. Na na aumai lava taofia seia oo i le aso o le faamasinoga. Ae peitai, e a? Na logo ai ai. Ioe, na logo ai ai, ma oo i totonu o le ofisa, fai moliaga, oo i le sela. Oo i tua i le sela. Uma, lako le resitala, ua uma suesuega a leoleo, ua uma. Tatala i tua. Valaau luma le faamasinoga, a i ai ni tuutuuga, e faapena. Ioe. Pei foi o moliaga o Tuilaepa, tulou. Na maua mai lava le faamatalaga mai totonu. Na ui lava ia le susuga i le Taitai o le Itu Agai i le auala, i le ala o mea. Faatalanoa moliaga. Uma ave i totonu o le sela, fai tulaga lima, pue ata. Vaavaai ai. Ioe. I lalo o le taitaiga a le tama lea o Leiataua Afamasaga. Ioe. Ma ave ai i totonu Tuilaepa. Pei foi o le mea na ui ai le Laauli a le Malietoa i le pulega talu ai. Na ui ai foi lio faataumalama. Na ou alu atu ai foi ma au. Fai moliaga, pue ata. Fai tulaga lima. Talai lo ka mitiafu, pue o ka ata. Faatali i taimi e oo atu ai le resitala. Ioe. Faatoa taofia ata ita ina ua mulimuli ane o se tusi saisai lea na sue ai ita. Ia, po o le tulaga i le talosaga o leoleo, se i faamaea ni a latou suesuega. Ioe. A o le tulaga lena. Tatou foi i le mataupu a Asiata ma le ulugalii lea mai Sini. Ae oso alalai ane i fua mo le tagata. E alu ifo fua e faasino ia Asiata. Ia ma tau vaai se faletalimalo e sau nofo ai. Ae sele, se maitau uma e tagata au fuaiupu i laina o vailaina. Ioe, e maitau uma e tagata au fuaiupu. Ai a faapea tagata, ai au e faapea faapea nei le itula o le matuai ula. Leai ma se manu ulavale o sau i ngā mea. Ioe. Leai lava ma se manu ulavale o sau i ngā mea. Ma o le ulavale moni lava ia, fai le mea lelei mo le itumalo. Ae le o le sau e, ae le o le sau i e. Ioe. E i ai tuutuuga. Lea foi na talia foi e le Faamasinoga ia le ulugalii lea. Lea na mafai na talia e le Faamasinoga i tuutuuga. Ia, malaga atu, malaga mai, malaga atu, malaga mai. Ia lea foi na malaga atu, lea foi na toe malaga mai, fuafua mai le la Faamasinoga. A o le oso le oso ai le faipule lea, matua le lelei lava. Matua le lelei lava. Ioe. Ia, se i talia. Aua lea tatou te talanoa, ae tatou te le iloa po o le a le finagalo o le loia ia ma le susuga ia Asiata, po o le a le mea e fai. Pe toe apili le tulaga o lona sau i Samoa i luma o le Faamasinoga Maualuga. Aua e lau tala moni lava lea e avatu. E apili loa le mea lea i luma o le Faamasinoga Maualuga, e tele ia o mataupu e mafai ona aumai i le Faamasinoga Maualuga e aumai e fai ai le mea lea. Ioe. Ae a faapea, aua o lea tatou te talatalanoa, tatou te le o mailoa pe toe apili, aua o la e mafai, o la e mafai ona apili. Ae tatou te le o iloa foi po o le a le mea la e mafaufau o Asiata, po o se avanoa lelei loa lea e sau ai. Po o se avanoa lelei loa lea e sau ai. Ia, ua talia e le Faamasinoga, ua talia e le Faamasinoga le tulaga i le toe tatala ai o le polokalame. A o aiaiga la ia e sau, oka, sa silega aua ne i tala. Ke ia ua mao se tala koe, aua o le taimi e toe soli ai loa aiaiga ia, custody loa. Ioe, ia po o le taofia loa o le polokalame e oo le faavavau, faavavau lava, amene. Ua toe tatala mai le polokalame mo na o aso lua ma aso tofi o vaiaso taitasi. Le o tapu ona fai se polokalame i le aso Toonai ma le aso Sa. Tapu ona toe faatalanoa le Taitai o le Itu Agai i luga o le polokalame. Tapu ona toe afea le Laauli a le Malietoa po o le Afioga i le Palemia i ni talanoaga i le polokalame lenei. Tapu foi ni talanoaga i itu tau polokiki i luga o le polokalame. Ioe. Tapu ona toe tatala ni comments i luga o le polokalame. Ae ua tatala le polokalame. Lona uiga, ia, na o viiga lava o le Atua. O lea ua uma uma mea na tapu. Ua uma uma mea na tapu. Ioe. Ia, a o le uiga o le faamatalaga, sa le tatau lava. Sa tatau lava ona sau loa tapu ia toe tu i luga ma le loia fai atu, vaai, ia, ua sili lea ua toe talosaga atu ia, aua, taatia ia. Ioe, taatia ia. Lea la ua tatala le polokalame, ma o le, e le o faapaole le tagai mai ai a le Afioga i le Faamasino, le Tamaitai Faamasino ma le Faamasinoga. O le a matuai tilotilo totoa lava i le toe migoi ai o le polokalame lea, po o le a le tulaga i ai. Aua o lea ua tatala mai, ae matuai toeitiiti lava tapu uma mea uma. Ioe, toeitiiti lava tapu uma mea uma. O le tulaga e pei ona faaali ai foi ai foi finagalo o le atunuu, lea foi ua amata ona toe pesepese le sui lea i luga i le mea lea. Pei lava foi lele o ia la e manage ina mai le Matagaluega o Leoleo. E le toe sao ni au mea na i totonu o le Matagaluega o Leoleo. Ioe. E le toe sao ni au mea na i totonu o le Matagaluega o Leoleo. E te fiu e toe fai sou fia lelei i le Matagaluega o Leoleo, e le valea le Matagaluega o Leoleo. E le faavalevalea le Matagaluega o Leoleo. La ua i ai se Minisita i le Matagaluega o Leoleo, ma o le Minisita o le Afioga foi i le Palemia. Ioe. A i ai la le malu o le Malo pei e faakegikegi sia lamenti ma le sui lea. Ia, lona uiga, ua e le alofa la oe i lau galuega. Ma e ua le tatau foi ona toe i ai ni mea tau o ni leoleo, ni malu o le Malo, faakegikegi i totonu o le Matagaluega. Le tatau ona toe i ai. O age ia e tautua le atunuu ma o ifo ia e soia ia le Ioe. O le uiga o le faamatalaga, ma o lea ua amata ona toe pesepese le sui lea i ana mea ia. E o e leoleo, e o i leoleo. Omai leoleo e o e aumai Asiata e ave e faanofo i se faletalimalo. O le mea e leaga ai, leaga o lea ua tatou iloa uma lava faufauga ia e fai. Lea ua tatou iloa uma lava faufauga ia e fai pe a sau Asiata i Samoa. O le mea lena e leaga ai le mea lea e fai. Aua ana faapea e nofonofo, ia o le mea lea na tupu. E fai mai, e nofo mai Asiata i o, a o lea e fuafua atu i inei le lokaga o ia. Ioe. Leva ona folafola atu e sau loa i Samoa loka. E sau loa i Samoa loka. O i la lea na ave ai le mau faavae a le loia o lo o tulai mo le itu o leoleo ia Leone Sua. Ona la o folafolaga ia. Ia. Ae se o tatou tilotilo i ai. Aua o lau foi lalago i le mataupu lea, ou te le taitai lava ona ou manao e faapea mai e muta le mataupu lea. Leaga e tatau ona i ai se ta a le Faamasinoga i le ulugalii lea. Ou tago toe matamata lelei video ma polokalame, oka, o le matuai matautia, o le matuai matautia o lafoga, aemaise lava i le mea lea e lalau ai nei Asiata i le laumei. Ioe. Aemaise lava le mea lea e lalau ai nei Asiata o le laumei. Ia. O le matuai tuga o nei ituaiga lafoga. Ae se i o tatou talia atonu e aumai se finagalo te u faailo mai e Asiata po o le a se latou talanoaga ma loia. Ia, pe apili, ia po o le a le tulaga i ai. Ia, aua a faapea loa ae le oo mai Asiata i Samoa nei, o le tulaga e i ai le mataupu, ia o le solofua loa. Ioe, o le solofua loa o le mataupu. Ae o le lelei, o lea ua faaauau, ia ae se i o tatou vaai i le isi itu, e tatau ona apili le mataupu. Ia ae se i tali mai pea Asiata i se taimi e faaleo ai foi ia lona finagalo i se latou talanoaga ma le loia a le Matagaluega o Malu o le Malo. O le isi mataupu tatou te talatalanoa ai i le tulaga e pei ona i ai, o le mataupu lea ua toe apili ai e le sa avea ma faiaoga ulu a le Manu Samoa ia Mase ma Henry Walker, le faaiuga a le Faamasinoga Maualuga faamaonia ai ona moliaga e aiga i tulaga tau feusuaiga, tulou le faafofoga a le atunuu. Lea la ua toe apili e ma Henry Walker ia le tulaga e pei ona i ai ia le faaiuga e faamaonia ona moliaga. Ma o le faaiuga a le Faamasinoga e aumai ia Iuni le aso 5. Lea la ua toe apili ai loa e le sa avea ma faiaoga ulu o le tatou Manu Samoa taitoafitu ia ma Henry Walker ia le faaiuga a le Faamasinoga pei ona fogaina e le Afioga i le Faamasino ia Vui Clarence Nelson i luma o le Faamasinoga Maualuga. Ia, ma tatou vaavaai ai, ia, aua o lea foi o le a faagasolo tulaga i Faamasinoga Apili. Faapena foi le le mataupu lea pei ona faamaonia ai moliaga. O le mataupu la lea, pei ona toe apili ai e le faifeau e le sa avea, ua ke le iloa po o faifeau lava pe a, e le sa avea ma faafeagaiga o le Ekalesia Metotisi fou. Ia, e pei ona faamaonia i le saofaiga, po o le panel, i latou ia le saofafai foi lea e tilotilo i le tulaga i moliaga, tilotilo i le finauga faaletulafono i moliaga. Moliaga ia e aafia ai le tama faifeau lea. Ia, e sili lava ona ou faapea atu e aveese le upu faifeau, aua ou te iloa e le o toe agavaa lea tama, lea tama i se galuega a le Atua. Ioe. Ae i le tulaga lea ou te, lea ou te tilotilo au i ai, apili e le tama faifeau lea le faaiuga a le Faamasinoga Maualuga. Oka se leva lea faatoa faaoso atu le apili. E tusa le apili lea ma le apili a le faipule lea o Faleata Nu.3 i le mataupu lea a le Laauli a le Malietoa. Ae se o tatou talanoa muamua la i le faifeau o le Ekalesia po o le tama lea sa avea ma faifeau o le Ekalesia Metotisi fou i sootaga i mataupu tau sauaina tau feusuaiga i lana fanau teine e toalua. O le fesiligia ai e le Faamasinoga o le tulaga lea, ona na faamaonia mai e le panel. Ioe, na faamaonia mai e le panel ia le tulaga o moliaga o le tama lea. Ioe, na iloilo i le saofaiga a i latou foi lea fesoasoani i le faaiuga a le Faamasinoga ia le mataupu lea ma faamaonia ai le moni o moliaga e faasaga i le tama lea. A o lea la ua toe apili. Ia, se o tatou vaavaai ai, pe talia e le Faamasinoga le apili. O le mataupu lea e pei ona apili ai e Lealailepule e tauala i lana loia ia Sefo Ainuu, le faaiuga a le Faamasinoga Faaitumalo i le mataupu pei ona le sailiga o le amiotonu. Ae apili, e apili lava na o Laauli a le Malietoa i moliaga o le faufauga. O le uiga o le faamatalaga, ae o lea foi e tuai le apili. O le uiga la o le faamatalaga, le a le mea na le make up ai lou mind? Apili le taimi na uma mai ai le tasi lau faalogo e apili loa. Ia a lea, ua eseese na e sau ma lau Tusi Paia. Ua eseese na e sau ma lau Tusi Paia e aumai i luga e te lua feiloai ma le afioga i le Palemia. O lea e le i tali mai le Palemia, a o lea ua e oso fai lau apili. Fai se mea sao. Fai se mea mai le loto sao. Ioe. Lea na alu nei fai le Tusi Paia i luga. Lea na ave nei i luga fai le Tusi Paia e tofu ma le Tusi Paia e faatauto. A o lea ua vaai atu lea ua fai le apili. Fea la o i ai le faamaoni o au tala e fai? Ioe. Fea o i ai le faamaoni o tala ia e fai? Ia lea. Lea la ua matuai tele lava le faailoga fesili o nei mea. E le se tamai faailoga fesili le faailoga fesili lea. Aua o lea ua tatou tilotilo atu nei, ua eseesega pisa mai i le tulaga e pei ona manao ai e fai se la faaleleiga faatauto ma le afioga i le Palemia. A o lea ua oso fai mai le apili e faasaga i le alii Palemia. O lona uiga e tau mai i i, e le talia le faaiuga a le Faamasinoga. Ioe, e le talia. O i foi la lea e tau mai ai, aua a tau se tagata e ita i ai ia le faipule lea, o Samuelu, e tatau ona ita ia Samuelu. O Samuelu na alu i luga o upega tafailagi ma fai mai lana le polokalame. Ae a la le, o le a le lua va ma le afioga i le Laaulialemalietoa? E, i lou talitonuga, talosia la ae ave le apili lea. Aua e a tatou foi nei tatou te tilotilo i taualumaga o le Faamasinoga o le Sailiga o le Amiotonu, e leai, e matuai fuamoa aako. E matuai fuamoa. E leai ma se molimau a leoleo se fasi molimau, se mea toeitiiti ane se molimau, o taua ai ni faufauga na maua atu o fai ni faufauga a le Laauli a le Malietoa e faatino ni molimau sese ina ia tuuaia ai Lealailepule Rimoni. Leai se mea. E leai ma se mea. Ioe. Lea la ua alu ifo e apili le Laauli a le Malietoa i le faaiuga. Le a le mea le mafaufau o lea tama? Le a le mea le mafaufau o lea tama? Ioe. Ae a oo ina talanoa, leai lava to manatu, aua a tatou talanoa atu i le mataupu lea e alu e fai ai le apili, fuamoa ato, o le matuai ato fuamoa. Ioe, e le se tamai ato fuamoa, o le ato e gata ai ato. Le tulaga e pei ona i ai se molimau i le sailiga o le amiotonu, na faapea mai a mea, na maua atu o fai ni taupulepulega. A lea na fesiligia ia Marie. Marie na molimau mai le itu a leoleo. A lea na fesiligia. Na i ai foi se leoleo na molimau, a mea na fai atu le Laauli a le Malietoa, taumafai e mimilo le mea ia loka mai ia Lealailepule. Leai se mea. A na i ai se molimau faapena, ae, ua ta ioe la i le mea lea. A leaga e leai ma se mea. Ua fiu le inafo, ua fiu le inafo le loia a le itu a leoleo, tulou lava sia foi tamaitai loia. Ua fiu le inafo e suki i fesili ia Marie, Marie lea Kepi, Marie lea Tusi, le molimau, lea sa fai mai o le latou key witness. Ua fiu e fai atu ia Marie, pe na fai atu e a Laauli ia te ia. Le a le tali a Marie? Le a le tali a Marie na fai? Pau lava le tala a Laauli a le Malietoa na fai mai, fai lau faamatalaga i le mea la e ou te iloa na tupu. E le i fautuaina e le Laauli a le Malietoa e fai se faamatalaga a mea e tuuai le faipule lea. O le tala foi lena a Peniamina, tulou lava ia le susuga i le alii Satini ua fai i lagi le folauga ina ua tagata valeina. Lea foi na agiga i totonu o le potu faamasino, e leai se mea o galo ia te au o le mataupu lea. A lea na agiga i totonu o le potu faamasino. Na fai mai foi lou uncle o Peniamina ia te au, ou te tautala i le mea moni i mea na tupu, ae aua ne i ou faia se tala faatupu ou te toe lavelavea ai. Ioe. A o se upu la i isi molimau, mai molimau e fia sefulu ia na valaau, leai ma se molimau na mafai na avatu e le Matagaluega o Leoleo e faamaonia ai, e faamaonia ai, na fai e le Laauli a le Malietoa ni faufauga. Leai ma se mea. Leai ma se mea e tasi. Leai se mea e tasi, a o sina mea tau faapipii foi, leai ma se mea. Ioe. Le a le uiga o ia mea? Le a le uiga o le mea a lea tama e fai? Le a le uiga o le mea a lea? O lana lea aiatatau. O lana lea aiatatau. Ioe. O lenei ua malolo uma, e oo i le tamaitai faamasino, ua malolo lona mafaufau mai le mataupu lenei, toe ana aumai lana faaiuga ia te i latou e toatolu ia ua faamaonia moliaga. Na i ai lou manatu, ua fiafia Leala i le pule Rimoni Aiafi, tulou le faipule o le itumalo Faleata Nu.3. Na i ai lou talitonuga, ua fiafia nei Leala i le pule Rimoni Aiafi, ua faamaonia moliaga o Samuelu. Pe ua faamalieina ai ia i i. Ona o le a? O Samuelu na aumaia le mataupu i luga. Ina ua fai mai Samuelu, ua fiu lava e alu i le Ofisa o Leoleo, Ofisa o Leoleo, Ofisa o Leoleo i lena taimi, e le i tali mai. Ioe. E ala ona ou fai atu, e matuai ou lagona lelei le moni o tala a le tama lea o Samuelu. Leaga o lea na toe agiga i le taimi na valaau ai lana molimau i lau mataupu. Na molimau Samuelu ma Sivai i lau mataupu lea, lea, lea ua toe tologi. O le tala foi lea a Samuelu. O le tala foi lea a Samuelu. Na alu e ave lana mataupu i le Ofisa o Leoleo, tau mai ma le igoa o le leoleo. Na alu e faaulu i ai le tagi, a, i le faamalosiga o Sivai. A o le a le tali e na ave ifo, e le mafai ona faaulu se tagi a Sivai leaga ua matua. E le mafai ona faaulu se tagi e faasaga, a, leaga ua matua Sivai. Se i tatou faauta i ai. Aisea lava ua mafaufau ai i le mea lea, a mea o tala a lea tama fai mai e sese ma pepelo. A o lea, le a le mea e liga tupu soo ma tautala soo ai Samuelu? Ona o le a? O la e nofo Samuelu ma le loto kiga. Ioe. La e nofo ma le loto kiga. O lau fesili lea. Na faamaonia loa moliaga ia o Samuelu. A, aua e maoti nei le iuga po o fea tonu lava le mea e agai ai, po o fea tonu lava lea e agai mai ai moliaga o Samuelu ia ua faamaonia. Aua e tatou te le o iloa i le taimi nei, po o moliaga o Samuelu ia ua faamaonia, ona o le alu faaleaga lea a le pule. Po o moliaga o Samuelu ia ua faamaonia, o le tago faaleaga logo, po o le tago faaleaga ia Mei. E tatou te le o iloa, faatoa maoti mai i le taimi e aumai ai le faaiuga a lana afioga i le Tamaitai Faamasino, e mafuta mai ai, e mafua mai moliaga ia ua faamaonia, po o ai na faaleaga i Samuelu. Lauiula Tufuga Olsen, mafuta mai o i Sweden. Oka. Ia, malo. Le iloa po ua ta se fia i o le la atunuu, a o le aso a foi. Le iloa po ua aso kofi o i Sweden, a o lenei faatoa aso sa Samoa. Ioe, e tatou te le o mailoa tonu, po o fea tonu moliaga o Samuelu ia e faamaonia. Ae o le molimau lava ia o le hit and run, e toe faaaoga nei Samuelu. E toe faaaoga nei, e picture nei e le team fou lea, le molimau lea, e tusi ai le ata. Ioe, ae aua o lea e pei e saofai ai, aua e seia oo i ai se tala pe a maea le tatou talanoaga i le mea lea. E faaaoga nei le molimau a Samuelu i le mataupu lea i mea na i ai i le hit and run, e tusi ai le ata o le mataupu lea. Ioe. A o le uiga o le faamatalaga, Aso Sa le taeao tea le 7. O la la faatoa taeao o i Switzerland, Sweden. Sweden. La faatoa tea la le 7 o le taeao, lona uiga o lea ua afiafi nei ae ta le 7 o le taeao i o. Ia, Muagututia Savaii Naea, na e mafuta mai o Sunshine Coast, Kuiniselani. E le aoga le tatou talatalanoa i le mataupu nei, aua ne i ai se mea e nenefu. Aua e leai ma se vaega o molimau a malu a le Malo ma le vaega uma na molimau mo le Matagaluega o Leoleo, na faapea mai, na ou i ai i totonu o le potu na talanoa ai le Laauli a le Malietoa ma ai, ma Lio Faataumalama. Na ou i ai i le potu na talanoa ai, na fai ai Laauli a le Malietoa ia Lio Faataumalama, fai le mataupu taumafai ia mimilo ia loka. Mea na e tau o le a? O le molimau mausali e tau atu ai. A, e tau atu ai. O, o lea la na tutu ai le leoleo lea i totonu i i. Ioe, lea la na tutu ai le leoleo. Tea le 3 i Brisbane, pei ona faailoa mai mei Avito. O le uiga la o le faamatalaga, ia se i fai, se i alu e fai. Se i alu e fai. O lana lea aiatatau. Ma e le o faasaā foi le faamasinoga e ui ina tuai. Ia a le tuai ai ua muamua o fai tala o le faamasino. Ua muamua ona o commit le contempt of court. A o lea faatoa o ifo e fai le mea lea iloa ai. E ese foi le uiga o ia mea. Ioe, e ese foi uiga o ia mea. Aua o le mea moni lava ia, tasi le vaiaso talu ona auki mai tua le iuga, faila loa ma le tulaga le apili. Ioe, faila loa ma le tulaga le apili. Aua o lea ua alu alu, manatua, ua uma le mataupu. Ua uma. O le a le mataupu lea ua uma? Ua uma moliaga ia na molia ai Laaulialemalietoa, Fepuleai, o Lio Faataumalama, o Lise, o Samuelu Masivai. Ua aumai le faaiuga, ua uma, finito. O le mataupu lea o le a toe suesue ai le hit and run, o le itulau fou. O le itulau fou. E fou foi mea ia, pei ona poloaiina foi e le Faamasino, e aumai ni au suesue tutoatasi. Ioe. Lona uiga, e leai lava ma se malu o le Malo, tulou le Matagaluega, le faapea ua le faatuatuaina, ae na faavae le finagalo o le tamaitai faamasino i le aumai o ni au suesue tutoatasi e faia le suesuega o le hit and run ona o le itu nei. E le i mafaia e le Matagaluega o Leoleo ona atoa le latou suesuega i le mataupu lenei, ma e le i mafai ai foi ona o latou faamaonia ni moliaga e faasaga ia Laaulialemalietoa, Fepuleai ma Lio. Tele mea na lape ai le suesuega a le Matagaluega o Malu o le Malo e pei ona faailo i le faaiuga. Tele mea na lape ai. Ioe. E oo ai mea ninii pei e faatauvaa i le vaai, na lape ai ina. O notebook, ia, mo le mea o pepa foi e faamaumau ai faagasologa o suesuega. Ioe. Leai, le lava ni faamaumauga, ma e eseese e feteenai, feteenai faamatalaga o isi molimau. O le itulau fou la lea, o le itulau fou la lea o le a toe sue. Tulou lava le faipule o Faleata Nu.3, le tofa Lealailepule. Tago lava ia aumai ia tuu totonu o le itulau fou lea o ia le suspect. A o lea e le i faia le suesuega. Ioe. O le a le uiga o lau tala? E le i iloa po o ai e faia le suesuega, ae agai mai le sui i luga o le upega tafailagi ma fai mai, ua ou tapena, aumai leoleo mai fafo, po o fea lava e aumai ai, Ausetalia, po o Niu Sila, po o Amerika, ua ou tapena. Ua ou tapena ou te... O le a le mea o le a tago ai fua ia tuuga ia i totonu i i? Ioe. O le a le mea ua tago ai fua tuu fua oe i totonu i i le mataupu? O le itulau fou, se i aoao mai ni faamatalaga, se i toe vaai le crime scene, se i toe tilotilo i ni molimau. Faatoa iloa ai laia lea, po o ai la le tagata. E le o iloa. Ae a le mea lea na tupu? Ua tago lava ia, aumai ia, tuu i totonu o le mataupu fou lea. Ia po o le mea lea e faatupu ai lava le ita ia ia. Ua toe nofo lava ia tuu ia i totonu o le mea e le tatau ona oso ai lona ita. Maualuga ai le suka, maualuga ai le toto. Ia, ma le tapasa ai loa ma faamatalaga e fai mai. A le uiga o se faamatalaga, se maumau e, pe ana tumau i se mea tasi finagalo o nei tagata. I lou talitonuga, o lana lea aiatatau, alu e fai le apili. Ae e tatau ona faavae le apili i ni mau malolosi. Tago la e quote mai totonu o le Faamasinoga atoa, o ai ni molimau ma atagia ai e corrupt le faaiuga talasa, tulou lava le Afioga i le Tamaitai Faamasino. Ia atagia foi i le apili lea, ia faamalosia mai ai le mau lea e tauave nei, fai mai e corrupt le faaiuga talasa. Ae i le vaai mamao atu lava, i lau lava vaai ma lau tilotilo, ma e na ou mulimuli taualumaga uma o le faamasinoga lenei, ripoti uma na aumai i totonu. Lea e taatia i le agatonu. Lea lava e taatia i le agatonu. Ioe. Ia, se o tatou vaavaai la i ai, manatua, o lea ua toe apili. O lea ua toe apili foi e, e loia a i latou nei ua faamaonia o Lise, Samuelu ma Sivai, le faaiuga ma talosagaina ai le faamasinoga ina ia faaui i tua e aunoa ma le faamaonia o moliaga e faasaga ia te i latou nei. Lona uiga la, afai ae iloilo i submission a i tua loia ia ua ave i totonu, ae aumai se faaiuga faapea mai, ua talia le tulaga e pei ona toe luiina ai faaletulafono le faaleaogaina o moliaga e aunoa ma se faamaonia, lona uiga ua free to go mea uma. Ioe. Ae se o tatou talia. Ae o le apili ia a le faipule o Faleata Nu.3 i le faaiuga a le faamasinoga i le afioga i le alii Palemia. Lona uiga na o le Palemia lea alu e ave i lana apili. A la mea ua le ave i sau apili ia Fepuleai? La mea ua le ave i sau apili ia Alii o Faataumalama? Mea nga le tau se lagona foi lea. Ou te le o iloa po o le a tonu le uiga o nei mea. Ou te le iloa po o le a tonu le uiga o nei mea. Ae se o tatou talia. O le mataupu e ave i ai se faamatalaga i lenei taimi o le afiafi e faaiu ai le tatou polokalame, o le mataupu lea i le Iuni Lakapi. Ua tele finagalo o le atunuu faaali ai. Ioe. Ae se i ou talanoa muamua i le lafoga lea e ese le le lelei. O le matuai le mafaufau o le ituaiga lafoga lea na fai mai e le isi alii faasalalau lea. Lea e faasalalau atu i nei. O le matua le mafaufau. Le faapea mai, na magogi tama lakapi ona o le lakapi a Samoa. Ia te au, matua le fetaui lava o lea tala. Ioe. Matua le paleni lava o lea tala. Ma o se tala e ese le... E le logo lelei mo nai tamalii sa tautuaina le lakapi a le atunuu. Taaloga lakapi. E le logo lelei. Fai mai faatoa magogi ina ua alu le Manu Samoa. Faaaoga lelei le faiai. Aua le tautala le mafaufau. Aua le tautala le mafaufau. Le uso lea e faia le polokalame lea o le siapo lautele. Soia e te soona tautala faapena. Ioe. Soia e te lalafo faapena. Kua le mafaufau tele au tala. O a ngā tala faavalevalea. Fai mai faatoa manogi ina ua o le lakapi. A na le lakapi le au a le atunuu e le manogi tama ia. A na leai le tautua a i latou nei, e le matie mai Samoa i tausaga mafatia ua sola. Ioe. Faasao le mea. Faasao le gagana, faasao lou finagalo, oe lea le fai polokalame. E le logo malie i nai tamalii sa tautuaina le lakapi, sa taaalo mo le atunuu. Le lalafo o ngā faamatalaga faavalevalea faapena. A na leai le au a le atunuu e le manogi. Ioe. Ae ke i te i oo le au a le atunuu i luga. Ke i te i pale mai Samoa i le 91. Ke i te i tumatie le igoa Samoa. Ke i te i iloa Samoa. Ona o le a? O se igoa o le au po o tagata na faatinoa le au. Leaga sa talanoa mai ma nisi o tamalii ua le fiafia. Ioe. A na leai tama ia, e le nofonofo lava le igoa o Samoa oso i luga. A na leai le tautua, le tautua, le loto Samoa i alo ma fanau nei a Samoa sa tautuaina le lakapi, sa taaalo i le au a le atunuu, e le oo Samoa i luga. E le i faapea na okomeki lava le alu o Samoa alu lava ia. Leai, o le faatinoga. A na leai le faatinoga a tama taaalo, e le oo Samoa i luga. Tatau ona e toe talanoa mai lau polokalame ma toe faasao mai. Leva na e faia le polokalame o le lea le talanoaga ma nai tama lakapi o Brian Lima. Ioe, vaaiga Tuigamala. Leva na e talanoa i ngā tama lakapi. Ma ou te iloa foi o ni uo lelei ia te oe i le taimi o e faigaluega i le TV. A o lenei ua e tago fai i ngā lafoga faapena i se tasi o au polokalame. A na leai le lakapi a Samoa e le manogi tama ia. Toe faasao lau saunoaga. Toe faasao lau saunoaga. Tatou o ifo loa i le vevesi a le board ma le tulaga i le oo atu o le Malo i totonu o le board. Manaia lava le sausau a se tasi o polokalame i le aso ananafi. Manaia lava le sau a si polokalame lena. Ae e le i mafai ona aumaia le auga tonu o le mea. O le au o le paipa sa tatau ona aumai. Ia la sau le kia ai la le paipa faapena, faafefea ona tape, faafefea ona faaola. Tasi lava le piitaga o le Malo i i ma lo latou finagalo faaalia, o ese le polokiki. Ioe. Me i ese mai le au polokiki la i totonu. O ai? Lea ua avea nei ma President ma Taitaifono o le board. Namulauulu Sami Leota. O Titi Tafua. Fuimaono Titi Tafua. O ese mai. E le i lava le Palemene. Ia pe fai le filifiliga. Fea le mea sili? Sili lou seei i le avea oe ma sui o le board a le lakapi. Faamavae mai la le Palemene. Ioe. Ia la Palemene koe o atu koe loke le lakapi a le atunuu. Ese le manaia o le mea lea na laga i luga e George Latu. Alu alu ia feupuaiga. Faapea ia le Taitaifono o le board ia Namulauulu Sam Leota. Na e i ai foi i totonu o le board. Le a le mea ua ala ai ona e fesiligia le mea lea? Le a le mea na ou faalogo atu ia George Latu? Na i ai. Ae le i mafai ona avatua ona tiute e fai e ia. Lona uiga, o le mea lea na i ai, na ona e saofai i totonu a faapea o oe o le teutupe, na ona e saofai e tau lava o oe o le teutupe, ae leai ma ni mea tau tupe e te vaai ai. Na ona e saofai o oe o le teutupe, po o le a lou tulaga i le board, ae leai sau galuega e faia. Ona o le a? E leai se mea e te galue ai, o lea e fai uma e latou ia i luga o le ulu. Ia fea la ni mea ua faapea ona fai? Fea ni mea ua faapea ona fai? O le auga tonu lea o le o pipii atu o se finagalo o le Malo. E le o manao le Malo e o atu latou te pulea le lakapi. Manino ia o le finagalo o le Taitai o le atunuu. E le o manao le Malo e o atu latou te pulea le lakapi. O le finagalo o le Malo, se vaai outou ia le polokiki o ese mai. Tuu la i ai tagata e vaai se laulau fou. Ioe, vaai se laulau fou. Ia, lea ua faaseetuagalu le susuga ia Tuilaepa Sailele Malielegaoi. A o lea e seei isi au polokiki ia i totonu. O le tulaga lea e mananao i ai le Malo, leaga o le fesoasoani lea ua sau mai Ausetalia, o lea e ui mai le Malo. E le mafai ona faamatuua e le Malo i i, i le Iuni Lakapi, pe a le suia ma o ese le au polokiki. O le a le faigata? O le a le faigata o le tou faaseetuagalu? Ae taatia ifo le lakapi. Vaai nisi, nisi tagata, toatele. Faapea na outou tou te iloa ni mea tau avea outou ma Taitaifono. Faapea na outou tou te iloa faatino galuega mo le taitaiga o le lakapi a le atunuu. Leai. E tatau na faaseetuagalu le au polokiki. Ioe. Tatau na aveese. Tatau na tou faaseetuagalu. Ae faasee ane alo ma fanau o le atunuu. Sa tautuaina le lakapi po o nisi tagata e ese mai. Ioe. Po o nisi tagata e. Ioe. Tulaga lena. Le a le faigata tou te faasee tuagalu ai, ae se i vaai se isi laulau fou mo le lakapi a le atunuu. A o le a le tulaga lea i ai nei? O lo o fai lava le faataututu ma le faigamalo. O lo o aa i tui lava i le faigamalo le iugi lakapi. Ua matuai aa i tui lava le board lea i ai i le finagalo o le Malo e faaseetuagalu latou ia le au polokiki. So o se mea e i ai le polokiki, e le taunuu se tulaga lelei. Ioe. A o au ia, matuai ou lalago le finagalo o le Malo, tuu, tuu le lakapi. Omai outou e omai e fai tonu o le atunuu. Omai outou e fai tonu o le atunuu. Ola le toatele o le atunuu, faasalalau avanoa. Ae mei mai outou e omai e fai tonu o le atunuu. A leai, ia, e sili lana faasee ese ma le tofi faipule pe afai e tuu le polokiki ae o e o e vaai le lakapi. O se mea ia lelei lea e naunau atu i ai le Malo. E le o se tulaga faapea ua faamasino outou e le Malo, leai, leaga ua leva ona tupu. Ua leva ona tupu. Ua leva ona tulai mai faafitauli. Ma e ua alagatatau ai ona faaseetuagalu. Ae se i tulai atu le, ae se i tulai, e le ofio atu le Malo e taitaia le lakapi. Se i vaai nisi tagata e o atu e latou te tauaveina le lakapi a le atunuu. Ioe. O le tulaga foi i le faapea mai i po o le a le sootaga o le sui o le board ma le toe foi, vaai, e le valea uma tagata. O lea ituaiga fesili faapea, o le matuai faavalevalea lava. Pe a faapea mai, o le a le sootaga o le tulaga 20 o Samoa i le lalolagi ma le board? E le o fiafia tama taaalo i le board. Ua tatau ona fai ni suiga fou, fai ni suiga lelei, faatulaga lelei totogi o tama taaalo. Fia miliona ma miliona tupe na sasaa i totonu o le iuni lakapi, ae oti lava alauni o tama taaalo. Mea lena, a alu le tama taaalo e alu e taaalo i au lakapi i fafo, ua sala ina alu. Leaga o le malosi la e tui e tatau ona maua se tupe o lona aiga. E le o toe i ai se tagata faavalevalea e taalo ma le mafaufau foi lea e leai sana tupe e maua ai. Leai, ua tupe lava mea uma. Ua tupe lava mea uma. A lelei lana faatulaga, tulaga i alauni o tama taaalo ma o latou totogi, e le toe i ai se tama taaalo e fia alu e talakapi i fafo. O le a gaugau, mea muamua lava, o le au a le atunuu. Sue ai le avanoa. Ioe. Ia pei o le tulaga lena. Pei o le tulaga lena. O lea foi ia mau manatu fai mai e ama, ua aia le Malo. Tauga aia le Malo, o le Malo, o le upu Malo e aofia uma i ai le atunuu i lalo. Ioe. Ma e o le igoa o Samoa la e alu ai le lakapi. Pe fai mai e tutoatasi le lakapi, leai, e le fetaui. Leaga o le au a le atunuu. Ioe. O le au a le atunuu. Soia ia le taumafai e faafaigata mea faigofie. Se vaai le faigofie o le mea na le faaseetuagalu lava, omai le isi vaega i totonu. Ioe. Na le faaseetuagalu lava, omai le isi vaega i totonu. Faaseetuagalu. Faaseetuagalu. Le au polokiki. Ia. E lelei lava lota vaai atu i tagata taaalo i le mea tau o le lakapi, la e saofafai mai ai. Ae afai ae saofai mai ma le tagata e le i lakapi lava, a, maumau le taimi. Maumau le taimi. Ia, a o le tulaga lena. Ka fio la e seei mai ni fafine, a, le itupa o tina. I le board, le lakapi a le Samoa. Oka. Le iloa pe sili atu ona lelei ka faamomoega i fafine o le itupa o tina o le tulaga i le board ma le lakapi a Samoa. Fai atu ai foi, fai atu ai foi. Ae talosia, aua o lea ua matuai manino lelei le Malo. O, ia o le a la lea mea o le omai e talanoa ae omai fai ai le vevesi. Omai fai ai le vevesi. A, omai fai ai le vevesi. O le feeli lea na feeli ai le au polokiki, ia, matuai atagia ai lava e le o fia o ese. E le o fia o ese. Ia la le fia o ese la ae faafefea lelei ma tatala mai manuia. Ua leva ona fia fesoasoani le Malo. A o le mea lea e tupu, e oti lava le mea ia outou. E oti lava le mea ia outou. Leva ona tatau ona outou faaseetuagalu. Tuu le lakapi e o ifo i ai tagata. A, e sui, sui, fai se suiga. Alofa i tupulaga o si o tatou atunuu. Alofa i tupulaga o si o tatou atunuu. I lo latou taumafai i le naunau i le taaloga o le lakapi. Ua leva ona ou toe fia foi foi i le malae. A o le mea lea e tupu, ua matuai ota le fia taalo lava i lo ka vaavaai atu, e leai se lumanai o lata lakapi e maua Pe afai o ituaiga totogi ia le, le manino atu lata vaai e fia miliona ma miliona lea e sasaa i le lakapi, ae aumai le totogi e le lava ai se taga alaisa. O le a faafefea ona fai? Ua leva ona tauanau mai au e au i fafo, ou te alu atu e taalo i fafo. Ou fai atu i ai, vaai, e le i sau, e le o lau lakapi e le taalo i fafo. O lau lakapi e taalo ai i totonu. Ioe, ua leva ona viga mai au i fafo ou te alu atu. A la ua uma ona ou faailoa, fai atu, vaai, soia, uma ona ou tusi le imeli. Ou te le i lakapi ou te taalo i fafo, o au i o totonu lava ou te taalo ai. Vaai ifo nisi o ifo e taaalo i fafo. Vaai ifo nisi na e o ifo e taaalo i fafo, ou te le fia taalo i fafo. Tulaga lena i le faafogafoga a si o tatou atunuu. Ia, ou te iloa ua faapau mai i i le tatou polokalame. Faafetai tele lava i le Afioga i le Faaaloaloga ia Lupematasila Vaa ma le faletua ia Lealaiatagomoa Misa Sufali. Faaauau pea ona lagolago le tatou kamupani o le Motoga, polokalame a Kota ma le Faleoo. Faafetai le Avea, Avea, Avea Digital, pei ona i ai ia le susuga ia Mase Josh Mase, ia ma le tuufaatasiga o tatou polokalame i luga o le YouTube. Faafetai si o tatou atunuu le faatasi mai. Faafetai foi i tatalo, i lea ua toeitiiti lava toe foi le malosi. Ou te le i mai taotooto foi lea, o lou kale lava, malosi o lou kale. Ia, ma le tulaga foi lea, o lou fulu e le o malosi, ae o le tulaga e pei ona i ai, ia, faafetai ai i le Atua o lea ua toe maua le malosi, toeitiiti ake lava le kale. Ia, toe foi foi lea o tatou polokalame i le tulaga e pei ona i ai. Faafetai i si o tatou atunuu, ae te le i tuua le tatou polokalame, like, like mai mo lou sao, luga o le YouTube ma luga o le Facebook, ma share le tatou polokalame. Ia, ae le gata foi i lea, ia tuu mai sau comment, tatou feiloai foi lea taeao, pe a aulia le alofa ma le agalelei o le Atua. Ia, ae mo lenei taimi, faasoifua ia.